우스간거 동석장내로 바이성내로 according 강가하의 다음 부쿠고 다음 서라닥이 동바이타부 다시 한번 붕야 এবং 어머누뜨이 예누뜨이 마도바리 뭐 거글ай 잡래 앞으로 TF 릿카요 아 TF 그냥 강타부 버럭부라 짬짱카 프로두니 앙 프로두트만이 가이사 Thokai neta borno somas boykut kanyano produki tau raja diba Kolombaika ang norong Dipok Entertainment YouTube channel taukte buksong tini koma koklam toi hain hai phaibija ka taukte buksong rungui tongi Dipok Entertainment no taukte buksong ji kok to tabo je Trenung tongmani taukte buksong obo hongkai norok kahangkanu saimanu ni tirprawo tabuk already CAA sokpaika o CA no tuino social media wo kubangma borok truk nukjak kha salaina borong kha te kaisa no yasi sulayoi choba khaya mane kot rokom ko rosai silchai lai mani bu social media wo taukte buksong ni Facebook comments rogo thangdi YouTube mane je kuno comments rogo thangdi taukte buksong joto jagawonu boba garanaman kutukjak Tini ang mung sanglia koekjona leaders rok salphaikai social media wo delhi no boba garnamang kotogo delhi no boba garnamang kotogo ang o borro no sunna musung norok le tamu khaika ti prasani bagoi norok judin hamjagoi choba khaika hangkai tamu khaika asuk bosor ni buthai punukdi social media ni bisingtui derputia ogorde borma takhok bobo bagarno bubung khoirungu kokkroi nini musung ti nungrung tongdi tei ridon berma chai spreng ni bobo boba garno sak nang yakai sawu nung tamu khaika Nini buslau fake nungbo fake advocate nglai norok slabo baithang de borma hini fake account khulogoi buino kutuknai comments ro nogo kutuknai bagarno kutuknai norok tamo khaika norok ni buthai phunukdi norok Al phaikai buba garnamang kutugu norok tamo khaika mungsari megai kuno tasadi tei kuno CNI busuk bokhrok siangkai social media wo ti prasalu koromno brainwash taklaidi CA ani jewan sangwani mote je simani mote abuk suk jara sini ti prasani bagai kaham singnai kubang borok ani bidino chajagai phantongna chajaya phantongna tamo khai norok naina di CEO tamo sijek tong je nirjatonungui phainai je sornati ngui phainai sornati card certificate tonga nai borokchi o CAO khobjago borokchi nagariko ta mannai tei bad baki rok bahaikai mannai norok abono bokhrogo danani chaitokdi abo belekheno angaiman ka West Bengal ni video rok nainai di 10 rok aboni bagani oppose khayo NRC bu oppose khayo CAA no bu oppose khai tongoni ni Mamata Banerjee song borok aro lagusi khaian chau CAA bu khaya NRC no bu khaya borok kaham kanu details pori paika borok ni bagoi chaya abo Sini tirprawo usigango amra bangli rongno press meet khai nukha asudin siring tongmani borok o CA ni bepari borok NRC ni bepari borok kok thaisapan saya hamjagui tongmani tirprawo truksa simisi mat roklai jangai je Bangladeshi phainai rok Bangladesh rok jotono CA ni bagoi citizen man thangna hinoi tongjak tongmani a jagao sudu je ayangni 71 nijarto nungui phainai je sornati ngui tongnai mairong ration man tongnai a somoyo kaisa card manu a card dot tongnai Government no register kagos tong nai answer nati phaiman ni obo hai borok ni bagoisi citizenship man nai tei bad baki ba baksa bisabe phaika baksa illegal babe phaika illegal man si bang utir prawo ongke borok bahai ke citizenship man nai taukte buksong abono bokhrogo danan chaituk aboni bagoino norok isa selen di comments rogo je samang noi sal phaikai khuk khamya sitrakai norok comment khaimani abo Sudu borok no herani khenan simisi sak by sak no ala rinani danga phalangneni koekjana tongo fake account khulugoi fake ID khulugoi Facebook YouTube channel logo nini email ID rok jottono mane fake mang obo hai borok tini sak educated ni wansugoi bogarno kotogo media channel no kotogo hongma obo hai tongtong oborok sudu orojontro khainan bagosi are ang Agi busawu taukte buksong sinai nungnai butongu Simon nai butongu kisa study khaidi oboni beparoi norno ang agi busaka 2019 ni siminus chondon chata jihnoi West Bengal ni norok Simon na buba garna belekkai haima saka wanjini bagoi belekkai horna hinoi borok buba garno tamo hinka motophin raja rokhini opman khaika borok Simon buba gara ti prasani bagoi ka ham khaisinai aboni bagoi borok kebenka bo nijenu saka o NRC rok BJP rok je samung khai Mani abo jotono wanjini bagoi hamya BJP no ang ekbare kichapan totally chaje gya do tophano BJP rok nayo India wo Indian ni nagorik tongtho kubui bai tongtho tamokai je Hindu rashtra bunayo borok
Hindu no hamjago borok Hindustan bu samnani musungjago oborok hai ang kisa sajagya secular country no constitution palto goi borok je Hindu rastro samnani man aborok kisa chaya ni totally chaya je kento o je Father hani borono chinite khayoi je nijjato nungui phainai ha koroi rongno sornati ngui kosto mosto khai tongnai borono borok sidinse jinan man abo bu rinai hini gosiwi dika khairangmani bagoi hamjakka kento bad bagi illegal khai phainai rok ne bahai kai mannai beshirbag batir prawo illegal babe phaimang sinini riska chalu phayo abon pore khai gari chalugo abon pore khai politics habu amano lik somni hairogo obongma nok tangri jakha bumi hinke bumi dite hobe CPM ne amar logo obo haimang sible borono je kagos potro aadhar card ration card ID card sami dibeka abubu illegal o borok boromui jelo sidana nango tirprawo khorang tisai mannai tongnan nango sung silainan nango obo hairok saiman kaise like sini tiprawo sung yok sama mannai abun bagoinu bubagara no tisanai jora simi nai singdi amsugya sie engkai kaham sie ni bagoi asok tension nanan kuroi borok busawo edisi area wo ungya hinoi te sie to kha jokhon sini edisi no bu borok separate khaimari nai sini jetbagara ni ekot mane abo pura final khaimari nai abo duino tabok ni choba rok kisa 2 janadi 4 tarik sara bubagara saka abo already supreme court case botongo aikai ang je busi nai mane o CA kaham nungnai sini tiprasa ni bagoi thakoton nagorik ni bagai kaham nungnai je bidesi ni bagoi illegal babe phainai borok ni bagai hamya obok no kaham kai sung bujina nungnai aikai tawtai boksong video no log riawoi asuk baino jot tonono khulum baikya